guys, sekarang aku akan channel aku akan membuat squishy. Sebelum itu, please like dulu video ini. Terus habis di like dan terusan share ke teman-teman kalian. Lalu subscribe di bawah ini dan tekan tombol loncengnya. Ya. Makasih apa? Terima kasih ya. So, bahan-bahannya let's get started. Mana kalau butuhkan yang pertama tentunya adalah spons, spons. Yang kedua adalah gunting, double tip, double tip. Yang keempat tisu, ini tisu. Ini lagi. Yang terakhir oh bukan ya, yang terakhir sendiri tuh ya itu ini briket ini. So, membuatnya let's get started. Kita perlu buat bola dulu yang kalian inginkan. Aku buat bola ya di sini. Aku aslinya ini nggak bola semua ya, karena ada ya kayak warnanya juga kuning tapi keras banget. Aku sobek ya. Pokoknya bagian yang spon ini yang itu yang keras nggak usah di itu. Kalau ada kayak sobek ya basi-basi cerewetanku ya. Aku mau berita dulu. Aku mau pola pizza. Pizzanya bentuk segini ya. Lalu polanya kita gunting. Ini. Lalu kita double tip, maksudnya lapisi pakai double tip. Semua harus rata di double tipin, harus gak ada yang kayak sebagian yang belum di double tipin sama sekali. Ya. Kita double tipin terus saja. Udah selesai nih guys. Udah ya.
kelamaan aku skip aja ya. Nah guys, ini aku udah double tiga semua. Kita lapisi pakai tisu. Tisu kan biasanya kan ada dua, kita bagi menjadi dua. Wangi. Ya, lalu kita lapisi aja terus. Kita gunting sisa-sisa tisunya. Ini dia sudah jadi. Slow. Habis itu kita warnain. Biar durasinya gak lama, aku skip aja ya. Ini dia pizza panda. Masih slow. Lalu kita repack. Ini sudah aku repack ya. Dan itu dia video dari aku. Ya, semoga kalian belajar. Semoga kalian suka. Dah.